Kui sa oled otsimas esinduslikku täiselektrilist suurt luksussedaani, siis sul on valikus kas munakujuline Mercedes EQS või siis siin olev veel julgema välimusega BMW i7, mis muide ei näita oma elektrilist olemust välja. Selle viimase põlvkonna 7. seeria BMW ja selle täiselektriline versioon i7 näevad põhimõtteliselt enam-vähem samasugused välja. Seal on väga marginaalsed erinevused ja neid erinevusi märkavad peamiselt BMW fanaatikud. Selle auto suurus on nüüd küll muidugi väga massiivne. Seda saab ainult ühe kerepikkusega ehk siis pikendatud teljevahega ja see on niivõrd palju pikem ja suurem, et eelmise põlvkonna 7. seeria pikendatud teljevahega mudel oli lausa 15 sentimeetrit lühem. Ja tänu sellele monoliitsele disainile, nagu BMW seda kutsub, on see auto veel jõhkram, veel suurem, veel massiivsem. Ehk siin on peaaegu siledad paneelid, ainult siledad jooned ja need annavadki seda massiivsust, jõulisust juurde. Nojah, see ninaosa, see on harjumise asi. Mõnele meeldib, mõnele ei meeldi, aga ma ütleks, et see 7. seeria BMW kannab seda ninadisaini pisut paremini välja kui X7. Kuigi see ei ole just kõige fotogeenilisem auto. Ja see disain just M-paketiga pigem soosib tumedamaid värvitoone, kuna siin ees see paneel, see suur paneel on kõik alati musta värvi, kui on M-paketiga varustatud auto. See alumine küljelaien ja siit tagant veel kaitseraua osa on ka musta värvi. Ehk siis, kui see auto oleks valget värvi konfigureeritud, siis see näeks natukene maasturlik välja. Ja selle auto sellest massiivset disaini näitab ka väga hästi välja see, et siin on 21-tollised rattad all, aga need näevad kuidagi väikesed välja. Aga mõned disainielemendid, millest ma nagu väga aru ei saa, on näiteks see tagumine klaas, mis on selline täpiline ja siit leiab ka südame. Miks? Ei oska öelda. Mis on selle auto selline põhimõtteliselt partipiis, on see, et kõiki neid välimisi uksi on võimalik elektriliselt avada ja sulgeda. Sellel autol seda küll muidugi ei ole, aga see on ülimalt äge. Vajutad nuppu, kõik 4 ust sõidavad lahti, istud autosse, võtad nuppu, kõik 4 ust sõidavad kinni või teed ükshaaval neid kinni ja lahti. Ja teatavasti ju rikkuritel iga liigutus maksab, nii et sellepärast selliseid elektriajameid ongi vaja. Standardis on see auto alati õhkvedrustusega ja see õhkvedrustus töötab väga hästi. Järgmiseks, kuna see auto on 5,4 meetrit pikk, siis on ka tagumised rattad standardis pööratavad, et sa saaksid selle suure autoga siis võimalikult mugavalt just linnas ja kitsastes kohtades manööverdada. Ja loomulikult on siin terve hunnik kõiki ägedaid elektroonilisi vidinaid, mida siis BMW oma kõikidele autodele pakub. Ja kui sellele täiselektrilisele autole vaadata konkurenti kõrvale, siis põhimõtteliselt BMW on väga hästi naela pead tabanud, sest ainsaks konkurendiks saaks pidada Mercedese EQS-i. Aga EQS ei näe kuidagi välja nii esinduslik luksuslimusiin nagu i7. Millegi pärast jätab see i7 mulle tagant mulje, nagu tegemist oleks mõne moodsa Alfa Romeo 159-ga. Just nende peenikeste tulede tõttu ja siit sellise kandilise või natukene kumera joone pärast, aga iseenesest see tagaosa näeb parem välja kui esimene osa. Pagasiruume on üks, nii nagu ka EQS-ilgi. Selle mahuks öeldakse 412 liitrit, ehk siis umbes 200 liitrit vähem kui EQS-il. Aga selle eest piisavalt sügav ja suur, et golfikotid siia panna või siis mõned reisikohvrid. Ja siin katte all on ka natukene ruumi, et siis kõik laadimistarvikud ära panna ja need laadimistarvikud mahuvad sinna katte alla väga mugavalt ära. Muide, i7-ga on võimalik ka aagist vedada ja aagise veovõimeks on kuni 2 tonni. X-Drive 60 omab 2 elektrimootorit, milledest üks esisillal ja teine tagasillas. Süsteemi koguvõimsuseks öeldakse 400 kilovatti ja 745 newtonmeetrit.
Aku kasutatavaks mahuks on 101,7 kilovatt-tundi ja selle kiirlaadimiseks kulub 200 kilovatises laadijas umbes 30 minutit ja kodus 22 kilovatiga umbes 5,5 tundi. Hoolimata sellest, et tegemist on ikkagi väga pika limusiiniga ja see on ikkagi ka väga raske auto, kaaludes umbes 2,7 tonni, on siin BMW-le omased sõiduomadused endiselt alles. Ja kurvilisel teel tegelikult see auto sõidab väga fantastiliselt. Muidugi ära ei tasu unustada seda massi, seda sa tunned kogu aeg ja see õhkvedrustus tegelikult peidab seda kaalu üsna hästi. Aga ikkagi mingil hetkel, kui satud mõne järsema kurvi juurde, et siis peaksid arvestama, et sa pead seda hoogu tugevamalt maha pidurdama. Pidurid saavad selle massi maha pidurdamisega üsna hästi hakkama, aga ikkagi füüsikaseadused jäävad endiselt alles. Ja see vedrustus vajadusel on ta natukene jäigem, vajadusel pehmem, mõnus. Saad ka siia aktiivseid stabilisaatorivardeid, mis siis kerekaldumist hoiab veel paremini kontrolli all. Standardis sa ikkagi suurel kiirusel näed, et see auto kaldub kurvides, aga kõik on kontrollitud. Roolisüsteem on pigem sellise luksuslikule limusiinile omasem, ehk siis see ei ole nii kiire, see ei ole nii raske, aga samas on see täpne. Ja kui nüüd siit roolilt seda puust hooba tõmmata, siis läheb see auto ikkagi üsna kiireks ja see, kuidas see auto suudab mõnest veoautost mööda sõita, see on ikka fantastiline. 0-100 4,7 sekundit, aga arvestage, et see on suur ja raske auto, 4,7 sekundit sellise suure raske autoga. See mõjub väga fantastiliselt. Kui sa otsid endale ikkagi täis elektrilist luksussedaani, kus tagaistmel pikutada ja et sohver sind sõidutaks, siis i7-le ei ole kohe kuidagi mitte ühtegi vastast. Siin on niivõrd palju rohkem ruumi kui EQS-is. Need istmed on meeletult mugavad. Siin on standardistmed, aga sul on võimalik saada elektriliselt reguleeritavaid istmeid, milledel sõidab siit alt veel padi välja, et sul jalad oleksid toetatud. Nii et selle auto tagaistme mugavus on tõesti ikkagi väga-väga mugav ja kõrge klassi auto, just kui nagu S-klassiga sõidaks. Ja muidugi järgmine partipiis sellel autol on see televiisor. See on 31-tolline ja väidetavalt see peaks olema kõige suurem televiisor, mis on autodesse paigaldatud, kui just mõni hiinlane ei ole seda ületanud. Aga vähemalt Euroopa turu autode puhul küll kõige suurem televiisor. Kui sul on BMW äpp, sa oled ennast sinna ära ühendanud, sa oled tekitanud endale siia SIM-kaardi ja internetiühenduse, siis sa saad kasutada erinevaid äppe ja siit ekraani pealt siis kas või YouTube'ist või kus iganes vaadata filme. Kui sul seda ei ole, siis tegelikult sellel ekraanil on ka USB-C pesa ja HDMI pesa, nii et HDMI pesa kaudu on võimalik telefoni pilti siis peegeldada siia ekraani peale ja olgem ausad, siin tagaistmel on tõesti selline kinoelamus, isegi selle standard Powers & Wilkinsi helisüsteemiga, aga kui sa tahad endale ikkagi mahlakamat heli saada, siis tasuks ikkagi vaadata lisavarustuse Powers & Wilkinsi poole. See siin mängib tegelikult ruumiliselt hästi, puhtalt, selgelt, aga mahlakust on puudu. Materjalid kõik väga ilusad, igal pool on pehmed pinnad, nahaga kaetud õmblused, käetugi on mõnusalt lahendatud, see sõidab niimoodi välja, et siia saaks siis topsi hoidjatesse mõned pudelid panna, need ei jää ette, siin on juhtmevaba telefonilaadija, mõlemal pool uste peal on siis väiksed tahvelarvutid, kus sa saad siis kõik mugavusvarustust juhtida, mis siin tagaistmel oluline on. Ja kui sa tahad ennast eriti privaatselt tunda, siis lased kõik kardinad ülesse ja siis sa oled justkui välismaailmast välja lõigatud. Ja loomulikult on siin ka Isofix kinnitused olemas.
Võrreldes teiste BMW-dega siis 7. seeria BMW on pisut teistsugune. Nimelt ei ole siin näiteks liistude peale suurelt kirjutatud, et tegemist on i7-ga või 7. seeria BMW-ga. Ja minu arvates on see väga positiivne. Järgmiseks on siin sellised klaaskristallid liistud, mille taga on õhuvendijavad, kuhu on siis integreeritud ja sulatatud sellised puutetundlikud nupud, mis visuaalselt näevad väga ilusad välja ja siia liistu taha on veel ka meeleoluvalgustus peidetud, mis on selline aktiivne meeleoluvalgustus, ehk siis paned näiteks ohutuled põlema, siis näete, need hakkavad vilkuma siin või siis kui teed auto ukse lahti ja pimenurga andur, sest tuvastab, et tagantpoolt on oht, siis ka hakkab see meeleoluvalgustus siin tööle põlema. Ja minu arvates on see kõik selline uhke ja äge. Ekraanimajandus on küll muidugi täpselt samasugune nagu teistes BMW-deski. See vajab harjumist, need ikoonid võiksid natukene suuremad olla, et sul oleks mugavam siin menüüdes sõidu ajal surfata, aga õnneks on BMW ka selle peale mõelnud, et kui sa siin ekraani peale ei taha toimetada või see ekraan jääb liiga kaugele, et siis sa saad siin keskel iDrive'i nupuga ilusti siis toimetada, mis on ka selline kristallne ja läbipaistev ja igati uhke ja vägev. Siin armatuurlaual on lisavarustusest võetud süsinikjõudliistud, mis siit eemalt vaadates tunduvad, nagu need ei oleks süsinikjõudliistud. Aga kui sa siit lähemalt vaatad, siis sa saad aru, et tegelikult see on, et siia on selliste metallset niiti sisse punutud, et see oleks siis natukene teistsugusem kui teistel. Istmed on kõikidel mudelitel täpselt samad ja need meenutavad mulle natukene mõne vanema S-klassi istet, ehk siis need on hästi suured, hästi pehmed, just kui nagu sellised suured tugitoolid ja need on ääretult mugavad ja mõnusad. Küll mulle ei meeldi väga BMW mingite asjade kasutusloogika. Näiteks siin ukse peal on ilusad kristallsed nupud, kus siis istet reguleerida, aga need nupud ei ole valgustatud, nii et kui võõras inimene näiteks kõrvaleistmele istub ja tahab istet reguleerida, siis ta ei leia neid nuppe. Järgmiseks, kui sa tahad seda istet natukene rohkem liigutada kui edasi-tagasi seljatuge või siis üles-alla, siis sa pead kas siit menüüst otsima üles istme reguleerimislahenduse või siis vajutad ukse pealt nuppu, kus sa siis pääsed siia menüüsse. Ja siis siin menüüs pead ka jällegi igat punkti eraldi toksima, et see ei ole just kõige mugavam, aga kui tihedalt sa ikka seda istet reguleerid. Täpselt samamoodi on ka näiteks püsikiiruse hoidja distantsi kauguse reguleerimine, sa pead ka seda menüüst tegema, tulede asendeid reguleerima siit lisamenüüst, et need mõned asjad võiksid olla natukene lihtsamad, aga samas jällegi, kui tihedalt sa neid kasutad. Juhtmevaba laadija olemas, Apple CarPlay, Android Auto ilusti juhtmevabalt, näidikute paneelist näed kõike, kogu infot väga ilusti, midagi rooli taha peitu ei jää, istumisasend rooli suhtes ka väga mugav ja aknast väljavaade ka väga hea. Võib-olla natukene võiksid madalamal istuda, aga sellisel juhul peaks jällegi see tagumine ekraan tahapoole nihkuma ja siis ei ole võib-olla seda suurt televiisorit seal tagaistmel kõige mugavam vaadata. Massaažiistmed kõik ilusti olemas, istme soojendusega lähevad ka käetoed ilusti kuumaks, nii et tunned ennast siin rooli taga igati mugavalt. Küll muidugi tunnen ma puudust sellest, et kui need kõik lood on üles tõstetud, siis võiks see keskmine peegel olla digitaalne, eriti veel siis, kui seda suurt televiisorit kasutada, sest et siis tekib rooli taga selline tunne, nagu sõidaks kaubikuga, sest siit keskpeeglist ei näe mitte midagi ja siis pead nende küljepeeglitega kompenseerima. Mulle küll igapäevaselt selliste suurte autodega ei meeldi sõita, aga i7 on üks nendest autodest, millega mulle tegelikult sõita meeldib. Ja puhtalt sellepärast, et i7 teeb täpselt seda väga hästi, milleks see loodud on. Ehk siis sõidab mugavalt, vaikselt, sujuvalt ja meeletult lõõgustavalt. Ja täpselt selle jaoks sellised suured limusiinid tehaksegi, et see inimene, kes siin autos istub,
tunneks ennast hästi. Ma võiks seda autot isegi võrrelda natukene Rolls-Royce Ghost Black Badge'iga, sest selle auto käitumine, selle auto iseloom oma olemuselt on väga sarnane Ghostile, kuigi Ghosti ei ole võimalik saada täiselektrilisena, aga just see i7 täiselektrilisena mõjub nii hästi, see vedrustus töötab nii sujuvalt, nii pehmelt, et sa saadki siin väga hästi ennast tunda. Ja see on viimasel ajal üks väheseid autosid olnud, kus ma ei programmeeri peale igat käivitust seda autot, et siit võtta rajaabiline välja, võtta siit see tüütu piirkiiruse abiline välja, sest need kõik töötavad kuidagi siin nii tagaplaanil. Need ei häiri mind, ma saan rahulikult sõita ja nautida sõitu sõna otseses mõttes. Nüüd VLTP järgi peaksin saama selle auto akutäiega sõita 515 kilomeetrit, aga mina sain arvutuslikult 410 kilomeetrit ja see on tegelikult elektriautode puhul täiesti normaalne, et see VLTP näite ei vasta tegelikkusele. Ja mida rohkem sa maanteel sõidad, seda vähem sa saad selle autoga sõita. Ehk siis see elektriline sõiduulatus sulab ära. i7 hinnad algavad 127 000 eurost. Sellisel juhul sa saad i50 ehk siis tagaveolise mudeli. Ja kui ma võrdlen seda baashinda nüüd Mercedes EQS-iga, siis EQS on umbes 2000 eurot kallim, aga EQS-il on kõik mudelid nelikveolised. Selline proovisõiduauto, mis on mõistlikult varustatud i7 kohta, ehk siis siia saab veel luksusvarustust juurde. See maksab 180 000 eurot, aga hetkel BMW teeb hästi palju soodustusi ja sellise auto saad endale lausa 25 000 eurot soodsamalt. i7 on kõige esinduslikum ja kõige mugavam täiselektriline luksussedaan, millel on omad eripärad ja mille välimus mõjub suursuguselt.